2 minute kwthang tongo khela tabukbo. O 2 minute se nainai bahai poriborton wng. Team Tiprasa tongo. Jotono tan tan nainani bagwi Bishal bai chwng misik chesta khlai tongo. Akwara to bahai surprise. Gol masi shot khlaikha. Power komni bagwi. Jompuijala o, Jompuijala o khela choli tongo, Jompuijala o. Tini ang naikhe tabuk jora tei je gol khlainai bo wngkha Buddha Debbarma. Tai Jompuijala ni je gol khlainai. Buddhiram. Oi, sade tamo tongtwi. Khela, tani sidi, Buddhiram. Football khela choli tongo, Jompuijala o, iko naidi nokno live phunugwi tongo. Yang khe nainai rok. Out 15. Out 15, out. Jompuijala ni injury tongmani bagwi Mikai team management bono. Tamo bomtwi khela tournament da? Tournament ya amo school meet khela wngna somona. School meet wngna, school meet wngna ko annual sport ba. Sepahijala hisab chwngno. Sepahijala hisab. Oh, Sonamura. Khela paikha. Khela paikha ka. Bishalgarh sub-division tai Sonamura sub-division. Boni yagulo. Omo tamo sade omo. Omo norok khe pathor se wngna hwn tongo no. Oro kwlai khe mane no kunu wngya omo kaisa rubber se, rubber ni pathor ta. Oro juta kha khe slip khai wngna bai ta. Jompuijala 3 number point mankha, tai Bishalgarh 0. Jodi draw khe to 1-1 mano, kintu kwplai mani bagwi Jompuijala 3, tai Bishalgarh 0. Oboni 1 ghonta pore se nuknai Sonamura tai Bishalgarh. Bro. Siro phai kono le, bo tini phaini bwlaro. Din bi saini nogo damjani. Ani bo, ani bo twi. 1 tarikho final wngnai se. Subscribe khe ka. 6K kanai kala ha. 6K kanai khe. 7K ka khna. Okay, okay, mang lahani na khe bo. PDF, PDF. Ke or simi, or simi la nine da ne. Ani pura down mama. Khela choli tongo, takhuk bukhurok norok naina muchung khe nai mano, iko. Iko, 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 borok, kunung khai da. Down mo wngya. Dola, dola khe. 23, 24. 23 khe? 24. Thang masing kena. Live, live ri kena. Ha? Ha? Okay. Comment khaidi ta, norok naile nai simi tong khe bahai no hwno. Omo wngkha Jompuijala Play Center. Omo Jompuijala ni field ta. Iko pura naithotok, norokno phunuknai, pura chai kai nai tongdi. Hwnkhe tini Annual sport school meet khela choli tongo ta. School meet. Tini chini yango kisa siyari wngmani bai. Siyari wngwi tongmani bai. Sal tabuk phano pai maya kho. Iko sal. Sal disturb wngjak. Teisa naithalai ta. Omo Sepahijala Play Center ni borok. Hey, hey bro, oi sade. Ei to Jampuijala o khela football omo tongta nai tongta. Sagra bahai bomtwi nwng se tamo khai tong. Khela nai tongo khela, eko Jampuijala o khela football choli tongo phungni, eko tan simi cholimani, eko tan simi choli phano. Somo mona 10ta rok simi choli khana, hai khe ba 9ta somoi simi choli khana. Chwng adang badang phai sopaio ta. Kaham khe thwngdi pal rok. Ei thwnglaini tong borok. Kaham khe thwnglai tongo. Tini 23 January, 23 January bai thwnglai kana somono. Oh, atwino. Atwino. Motwi phil pal. Motwi phil pal. Ei kok field, nono phunuknai field. Omo field, omo pura se jat, kasiliya jat. Labani pathor rijak, labani pathor, kasiliya jat omo. Labani pathor. Labani pathor rok ta. Labani pathor. Thal sinai. Cholo. Hamar yale. Hema, Hema. Molsoi, Molsoi, Hema Molsoi. Muitu tamo bo? Muitu phai tamo bo? Muktwi phai. Motwi yoi phi pal. Siro ang kok ya. Sabo sabo nai tabo. Ha? Sabo sabo. Sabo. Maija bai thwngsinai bo. Maija bai da. Phone naisiro. Oh. Cholo. Oi, tabuk khela rok tong phi. Tabuk se. O, hwnkhe o borok khe tamsa. Chwla ron simi da tini? Mamui bai chahala pal. Bwrwi rok ni paikha? Mamui bai chahala pal. Acha, acha, thik ase, do, do, kok kwrwi. Nini kok aswk boro bui thaya se do. Nini kok aswk bui thaya. Haiphano hinwi ma hamsanai ta. Michael, thagre, thagre Michael. Duita bole. Omo khe chini school, Jompuijola Sudanya School, Sudanya Debbarma Memorial High Secondary School. Iko omo chini school ta. Yang khe hostel rok tongbaio. Yang khe ground field rok ta. Ei hamari phaikhe hamari. Hamari phaikhe. Oh, kaham ma. Ai ke ko ko. Ari pa. Ari pa. Iko bini iko no phunuk di sar budon. Ha? I sar budon phunuk di kare. Andi ba. Oh, oh, bono phunuk te. Ei kana sini, kana sini. Ai iko khela channel ko sando. Sini o de nana dadu. Ah, monitor ang le tabuk se basa o kwchangmani. Hingke thal sinai. Cholo. Hambai, hambai. Ang live ma mwthak sinai, tabuk ang ja thanang. Hato. Kam khase.